Corneille Nangaa ati dutegerezwa gutsinda runo rugamba byanka byakunda. Yongera avuga kandi ngo nta mahitamwo yandi dufise usivye ayo gutsinda runo rugamba. Ana majambo Corneille Nangaa yashikirije, kandi umuntu ariko arumva aya majambo na majambo ahambaye cyane gose, aho yongeye ngo nta plan B dufise plan A yonyene niyo gutsinda urugamba. Ibi bintu biraherera hehe? Iyi ni imvugo igaragaza yuko AFC M23 atavyo guhagarika imigwano bihari, usivye kuguma abagaba ibitero batera baja imbere ku mirongo y'urugamba. Ariko ku rundi ruhande naho turabona Wazalendo na RDF plutôt na FARDC nabo nyene basa n'abafise imvugo nk'iyo, aho bavuga yuko bagomba gukora ibishoboka umusirikare wese w'u Rwanda bamukure ku butaka bwa Kongo, ku butaka bw'abasekuru. None biraherera hehe? Dutangurire inkuru yacu hano mu misozi miremire ya Fizi, aho leta ya Kongo yatangaje yuko inyuma yo kwigarurira imisozi myinshi cyane harimo Mikenge, Kakenge, Kasirita, Biyarombiri, Bidegu ya mbere na Irundu, noneho bigaruriye akandi gace bita Ruvunamavi na gace bigaruriye inyuma y'imigwano myinshi cyane yari ikomeye, aho twigwaneho nabo basanzwe ariko barafashanya bahatakarije abasirikare batari bake, ndetse abakomeye muri bo bakaba bashoboye gufatwa mpiri. Ahantu babwira yuko hariho umukomanda de brigade wa AFC M23 yafashwe mpiri, ndetse n'ubusanzwe ajejwe iby'ububiko bw'ibigwanisho byatwigwaneho nawe nyene yamaze gufatwa mpiri. Ngira ngo n'abandi muzamwe amaze kubona amareresi amugaragaza yuko yamaze gufatwa mpiri. Inyuma yaho baratangaza yuko abasirikare benshi ba AFC M23 twigwaneho na Tabara baguye muri kajya gace, ni ukuvuga bahasize ubuzima, nayo batanu bakaba bafashwe mpiri, 17 bakaba babonye yuko umuriro wabanye mwinshi baramanika inkoho barishikana, abandi nabo 11 bakaba batawe ku mirongo aho bariko baragwanira kubera yuko amagara yarabakitse. Murumva yuko hano ku musozi wa Ruvunamavi ibintu ntabwo byari byoroshe na gahoro, ntabwo byari byoroheye izi nyeshamba zatwigwaneho Tabara hamwe na RDF bari kumwe na AFC M23. Turiko turabona imigwano isa niyasubiye itoto cyane hajya mu misozi miremire ya Fizi, aho bamwe bavuga yuko ngo hariho uburyo AFC M23 yakoresheje maze idugana ibigwanisho ibishikana mu misozi miremire, maze babihereza abagwanyi babo kugira ngo barabe yuko bosubira kugira uwundi muvyuro batangure kugaba ibitero gushasha ku birindiro bya coalition ya FARDC. Ibi rero biko biratuma iyi coalition ya FARDC iri kumwe na Wazalendo ndetse nabo basanzwe ko bafatanya ku rugamba bariko barivuna umwasi mu buryo bukomeye cyane ndetse bunaremereye cyane gose. Hano hakaroro hano muri Ruvunamavi bahakoresheje ingufu nyinshi cyane gose. Ku makuru dufise nuko hatanguye kurasishwa ibiturika, batangiye kwatera ibibombe maze baza kwasisha inkoho zikomakomeye, nyuma abaza kwa advancinga hasi ku mirongo y'urugamba, ibyatumye twigwaneho nabo basanzwe ariko barafashanya abata abaromoka kuvyo none kari hajya kujya musozi wa Ruvunamavi. Nyuma y'abasirikare bafashwe mpiri, abapfuye n'abishikanye, turabona yuko hariho n'ibigwanisho bitari bike byashoboye gufatirwa kuri ya musozi. Ibigwanisho bitandukanye harimo n'ibikomakomeye nka John Musivile nabonye ku mafoto, hariho n'ivyo ntashoboye kumenya. Tubandanye inkuru yacu hariya muri Nord Kivu, turabona FARDC iriko irisuganya ku buryo bukomeye cyane gose kugira ngo barungike abandi basirikare hajya muri kajya agace ka Katoyi
batakaje ku munsi w'ejo inyuma y'imigwano itari yoroshe, aho bariko baratana mu mitwe n'igisirikare cy'u Rwanda gifashwe mu mugongo hamwe na AFC M23 Red Tabara ndetse n'indi migwi itandukanye. FARDC tuko turabona abasirikare bariko barisuganya, bariko baritegura ku rugero rukomeye cyane, aho bagomba barungikwe kugarukana Katoyi mu maguru Omasha. Rubaya naho ibintu ntabwo biradadanuka. AFC M23 byanse yuko yemera ko yamaze kwambugwa Rubaya, baracakora ibishoboka kugira ngo barabe yuko Rubaya baza kwigarukana mu maboko yabo, nubwo turiko turabona bitaza kuborohera dufatiye ku basirikare leta ya Kongo ikomeje kurungika muri kajya gace ndetse n'abawazarendo. Reka rero iyi nkuru yanje ndayikebereze ngaha kumbure, turaza kongera mu zindi nkuru zo hanyuma. Mugire aho muba mwubahwe. Ciao ciao.